Bodoland Gallants will come. Bodoland Gallants will come. Bodoland. जों लैहोरै Bodoland Gallants Gold Cup सिम फै बयबो जों लैहोरै Bodoland Gallants Gold Cup सिम खामानि दामानि गारनानैब्लाबो नायनो जों जोलुर बादायनाय खामानि दामानि गारनानैब्लाबो नायनो जों जोलुर बादायनाय Dimakuchi Bodoland Gallants Gold Cup सिम Dimakuchi Bodoland Gallants Gold Cup सिम ননে সুফাং টপত আৰু দেৱক নিজৰ চিনাকি দিবলৈ মই অনুযোজনা হ'ল আৰু লগে লগে এখন আদৰণি ল'বলৈ অনুযোজনা হৈ গ'ল नैबे समाव आलासि सिनायथिना खावलादों बिटिसिनि मानगोनां एम सार लोमसाव दैमारि बिथांखौ गावनि गोथार सिनायथिखौ होनो थाखाय खावलायबाय आरो लोगोसे Goodness. Oh,
Salah. Goal! Wow! Nih, Dimakuchi Orgeng kelaba 1 skor kalambai. Mane 1-1. Super. Benga bungo final. Moनबा बेस्ट प्लेयारखौ बेनो मोनगोन Ini cuma apa?
Half time. Maybe somehow. Allah, Patra Kibara. Ara, jika tidak dorong.
Siapa bapak di tinggi ini pak? Orgeng masih kali masih aku sudah pak. Ini malah nih ada di Brazil lah. Oh, Masuk apa benda? Salah. Oh, बढ़िया. आगे मारो आगे आगे. बढ़िया. Uff. Này mấy nè. Ayo. Suruh tahu sunne baap kau menle.
Ini. Jude. Oh. Nggak kabar nangis juga begini. Harisinga ini dia, beda game. Garam dhamaka. Sampai dam dili labu bola giliwan sampai Harisinga tahun kelaba champion kan apa? Mai karena itu nazaukan.
आखाइखौनो खावलायदों साबायखर थाबाय नोंथांमोन खावलायदों फैनो थाखाय जोंनि बान्था बावगोन देग्लायनि साबसिन गेलेगिरि एबा देरहासारनाय दिमाकुसि आन्चलिक कमिटि दिमाकुसि स्पर्ट इन्स्टिट्युटनि बानजायनायाव 22थि बड'लेण्ड गेलेन्स स्कुल काप फुटबल टुर्नामेन्टनि चेम्पियन हान्जाखौ हरसिंगा टाउन क्लाबा देरहासार जानो हाबाय दा बे समाव बिथांमोनखौ बान्थाखौ हरनो गुरै खावलायनाय थाबाय